Next. Tamui ready. Mui khoksa di. Rika do. Omo bai khe nwng mai rwdi, omo bai khe. Chwng yang tong di na hanai hera. Ode, ode, ode. Omo bai pai rwdi, omo bai khe mui rwnai ha. Omo bai khe mai rwdi. Noroi, noroi, tai bok rok sidi. Sakai, sakai. Nwng tang, tang, masih besar kamu nung. Thora thora ka tumi ada yang. Mairang le, mairang tongo, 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 oro. Ayo, ukulo, ukulo, ukulo. Hambai, chini media person no, laino. Tini tamo mai chanai ba chwng, chini chairman, chini sir Ananto, bo bini EM. EM, bo chwngno miya kok rwi kwlangjak, chini bolong bwrwino tini phungai khe mai chanai kok, bo tamo phungai chwngno mai rwphaikha, abo chwng tamo mai chanai tongo. Bwswk koijon ani mai swnamjak? Chini volunteer ni target miya to chini volunteer 400 tongo. 400 ni baire no tai kisa bari twi phaikha bo. Tam tamo mui? Mui khe tabuk chini tongo gudok, chakhwi. Nukla khai khai saka. Obo khe tamo? Obo hwnkhe omo tok bahan. Tok bahan. Obo khe mai. Mai. Obo la. Omo no tisa gala. Omo hwnkhe chakhwi, chakhwi. Laiphang chakhwi. Mangso rwjak. Mangso rwjak. Obo hin tok bahan. Obo hwnkhe dal. Obo hin chakhwi. Chakhwi. Obo hwnkhe chakni. Chakni. Omo bahai ni hai dal. Dal. Bahai bornorok belai thok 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 da. Chwng to tam thok thok dophan bagwi chwng ba chwng kisa ma se bo. Kom ma se bo chini abo chwng kha kwchai ma tongnai dophan bagwi ba. Tamo thokya tamo kothok. Omo chaini chwng tini salsa chwng din katoi thanai. Chini program paiya sa. Program paiya sa chwng naithok khe program chwng peacefully khe naithogwi chwng thangwi chwng oro ni chwng kosoi thanai cha. EM Ananto no omo hai khe cha rwmani tamo hambai kwcharnai norok volunteer. Belai no hambai bo dophan bagwi chwngno sak thagwi chini youth on bo chwngno omo khe chubai mairok phungrogo chwngno cha rwphai bagwi bono paiphlai hambai tei bubagrani bisingtwi bono teibo hambai khlai. Hambai. Kok pinai rokno tini jotono bui sai mano, tini Tripura ha kwlwinai ebong wngkha tini 27 tarik norok sai mano, o 27 tarik November, abo paikha December wngnai, November 27 tarik o tini bubagra belai belai khai borok kobogwi chwng nodi twi jemon tortwi, sumudro ni twi jemon twi tortwi, sara Agartala o saharjak twi wngnai o twi kotor. Obono chini bubagrani emang. Tini thansani mario O thansani mari o tubui no bo joto borokno koi kha. Tini o phungni chathai. Ang bai siu sab share khaiwi o chathai no chwng tabuk 400 jona ni sut chathai chwng tiyar khaikha. Obono chwng charina hini. Volunteer, volunteer no charina hini. Jehetu tini volunteer 400 tongo, o 400 volunteer no charina hini chwng twi phaikha. Chwng dunojon combine khlai aswk se kok. Hambai. Sir, tam tak borok no? Oro chutney, dal, chakhwi, chicken, chicken, chutney, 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 mangso, chicken, mane muihan. Tarpore chakhwi, dal. Bas. Jotono hambai puila. Chwng Tiprasa, chwng thansa, chini pha phunuknani din tini, tini 27 tarik November 2025, oro Astabal moidano, oro Maharaja chini bubagra Pradyut Kishore chwngno ringmani bagwi, chwngno thansa khlaimani bagwi, chwng joto Tiprasa oro teo chwng kuthumwi chini constitutional rights no chwng sannani bagwi chwng oro no kuthumlaikha, o kuthumlaimano success khlainani bagwi tini oro nego 400, 450 volunteers rok oro no kuthumlaikha, oro no chanani nungnani bagwi chwng oro bebosta khlaikha, Honorable EM Ananta Debbarma bai ang chwng kwnwi oro nogo chwng sponsor khlaikha chanani bagwi, oro nogo borokno mai mui chanani bagwi chwng bebosta khlaikha. Tei kok hwnkhe tini 27 November 2025, 27 tarik November, Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur ni tini thwimani din ba sokmani din, boni cremation o chwng tabok sasani pore chwng thangwi aro khum boknani thangnai. Tini boni atma no chwng santi khai tongnani bagwi chwng aroni khum bogwi nai chini Maharaja Kirit Bikram ni atma jeta naimani je Tripura rajyoni je chwng Tiprasa boroni je constitutional rights no manthai no marwnani bagwi boni atma je naimani bono Maharaja Pradyut Kishore Manikya bono success khlainani thangwi tongo. Ebong sudu tini oro nogo chwng Tipra Motha wngya, chwng Tiprasa joto chwng thansa chini phano phunuknani chwng din. Sudu oro chwng Tiprasa ya, sara North East India ni tini Meghalaya ni Chief Minister, Meghalaya ni ex Home Minister, Nagaland ni leaders, Manipur ni leaders, Arunachal Pradesh ni, Assam ni borok phaiwi chwngno chubachu rwnani, chwng bai thansa khlaiwi chwng chwri thokma jagao borokni voice no chwng thansa khlaiwi Government of India no chwng khna rwnani bagwi chwng thangwi tongo. Nirok bo haino as a vibrant media chini o khorang no sok rwnani bagwi, pir rwnani bagwi chwngno chubachu rwdi, nirok rwui tongo, haini bagwi nirokno bo hai hai hambai rwgwi ani kokno mwthangkha. Jotono hambai, khulumkha.